From Karnataka, let's switch our focus to West Bengal, where BJP President Shukanta Majumdar has kicked up a storm after he proposed the division of the state and incorporating the region of North Bengal with the Northeast. Shukanta Majumdar, who is also Union Minister of State for Education, said that he met the Prime Minister and submitted a proposal for the same. The BJP leader further said that such a move will ensure better development for the region, and he was certain that the state government will not have any objections. আজ মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর সাথে আমি দেখা করেছি এবং দেখা করে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর হাতে একটি প্রস্তাব তুলে দিয়ে এসেছি আপাতত, যে একটি প্রেজেন্টেশন তুলে দিয়ে এসেছি যাতে নর্থ ইস্টের সাথে উত্তরবঙ্গের সিমিলারিটি কী কী আছে এবং তার ফলে উত্তরবঙ্গকে নর্থ ইস্টের অন্তর্ভুক্ত করা যেতে পারে, এই ধরনের প্রপোজাল আমি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীকে দিয়েছি। এবার মাননীয় প্রধানমন্ত্রী তার বিচার করবেন এবং আগামী দিনে যদি নর্থ ইস্টের সাথে উত্তরবঙ্গ যুক্ত হয়, উত্তরবঙ্গ পশ্চিমবঙ্গের অংশ হিসেবে নর্থ ইস্টের সাথে যদি যায়, তাহলে পরে স্বাভাবিকভাবেই উত্তরবঙ্গে কেন্দ্রীয় যে প্রকল্পগুলো আছে সেই প্রকল্পের টাকা অনেক বেশি পরিমাণে পাওয়া যাবে। Meanwhile, Majumdar's statements have sparked outrage in several quarters, with leaders from Mamata Banerjee's Trinamool Congress slamming Majumdar and the BJP, who they claimed are anti-Bengal. देखिए, ये फिर से ये हारने के बाद ये नॉर्थ बंगाल थोड़ा अलग अलग, ये बंगाल से अलग करने का प्रोवोकेशन, ये सब स्मेल आ रहा है, बदबू आ रहा है उनका ये सब बात से। एक्चुअली हमारा पास जो इंफॉर्मेशन है वो ये हार का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो शुभेंदु अधिकारी का ऊपर देने के लिए वो प्राइम मिनिस्टर का पास गए थे, और ये जो उनका जो इनर पार्टी जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उससे नजर घुमाने के लिए ये मुद्दा बाजार में छोड़ दिया है। Let's go across to my colleague Shreya Mondal, who's joining us live at this point. Shreya, on one hand, one can understand the sense behind bifurcating the state for better administration and better governance, but given the fact that this plays into the very contentious Gorkhaland demand, this is definitely bound to trigger a political row. Well, of course, we see that Bengal BJP State President Shukanta Majumdar have met the Prime Minister yesterday. Shukanta Majumdar clearly says that he have given a presentation to the Prime Minister showing the similarities between that of North Bengal and that of Northeast India, and have proposed if North Bengal can be included with that of Northeast India. Now, the logic of doing so, Shukanta Majumdar says that if this happens, if North Bengal is incorporated indeed with that of Northeast India, in that case there will be more development and it would be benefiting from the central schemes. Now, as far as the TMC party, the ruling party, is concerned, remember they of course cries foul. They say that this is our divisive politics. What BJP is trying to do at this point in time is to divide Bengal just because they have electorally failed in Bengal. That is the reason why they have come up with this strategy to divide Bengal. In fact, TMC clearly says that they are going to protest and they will not allow this division of Bengal. Shreya, thanks a lot for joining us with those details. It is something which we will examine in depth during prime time, because this is quite a contentious story. Is there merit in forming a separate state for North Bengal? Is it more in line culturally with the Northeast, or is this something which has political constraints? Thanks a lot, Shreya, for joining us with that update here.